La canción de la sopa, de Gabriel Chávez Casasola. En tiempos de mi abuelo, las familias eran grandes. Vivían en grandes casas, grandes o chicas, pero grandes, inclusive diminutas, pero grandes. Comían alrededor de grandes mesas, mesas fuertes, cubiertas o no de mantel largo, pero bien establecidas en el piso. Con cucharas enormes comían la sopa en los grandes mediodías. La sopa extraída con grandes cucharones de unas enormes soperas. Se reunían juntos después a oír la radio, a tomar café, a fumarse un cigarrillo sin grandes ni pequeños cargos de salud ni de conciencia. Mamá, bordando a veces y a veces tejiendo, veía sucederse a los hijos y a los nietos en un ininterrumpido y gran bordado. Papá, la autoridad papá, llegaba todas las tardes a las 6 montado en un gran auto americano o en un gran caballo o con un gran estilo de caminar para pasar la noche junto con los hijos y los nietos que el tiempo no había interrumpido, salvo aquel que enfermó, aquel que se fue dejando un enigma y una sensación de vacío, una enorme sensación de vacío, flotando con el humo de los cigarrillos sobre la sobremesa de la cena. A veces en esos momentos, papá, la autoridad papá, dejaba de escuchar los sonidos de la radio y quería estar solo consigo mismo. Simplemente no estar ahí, tal vez estar corriendo por alguna lejana carretera con una rubia parecida a mamá cuando no era mamá, montado en un gran auto americano o en un gran caballo o con un gran estilo de caminar aún no vejado por el tiempo. Mamá, a su vez, alguna sobremesa sentía un nudo en la garganta, un nudo que después salía flotando de su boca montado en un gran suspiro, un enorme nudo que se enredaba en el vapor de su taza de café, con unas volutas que le robaban la mirada y la hacían desear estar sola, simplemente no estar ahí, escuchando los llantos de las últimas hijas y los primeros nietos. Así fueron los años, vinieron los cafés y los cigarrillos, y un día la gran casa se fue quedando sola, las enormes soperas vacías, las cucharas mudas, de una enorme mudez que a hijas y nietos nos persiguió a lo largo de miles de kilómetros de carretera, de cable de teléfono, de grandes ondas que ya no se miden en kilómetros. Incluso aquel que enfermó, el primero en partir, como cada quien que bebió de esa sopa, fue alcanzado por la mudez, que se metió en su pecho por la gran boca abierta de un enorme bostezo. Entonces compró una breve sopa instantánea y entre sus mínimas volutas se permitió un pequeño llanto. No podía tomar la sopa. En su diminuto departamento no había una sola cuchara, una sola mesa bien fundada, algo que vagamente pudiera parecerse a la felicidad y sus rutinas. Entonces pensó en los tiempos de su abuelo, o del mío, o del tuyo, cuando las familias eran grandes, vivían en grandes casas, grandes o chicas, pero grandes, inclusive diminutas, pero grandes, y veían sucederse a los hijos y a los nietos en un ininterrumpido y gran bordado con enormes hilos invisibles, abrazándolos a todos en el aire. El cántaro lleno, por Javier Oquendo Troncoso. Aquí estamos, poesía, tú más el yo mismo que me desboca, tú y las plantaciones de verde que hemos culpado a Dios de todo esto, pero has sido tú la que hizo el paraíso. Tú creaste al sabio Salomón desde el amor inhóspito, tú abrazaste a la roca donde edificarán tu templo, tú le diste la vuelta al mar, a sus costuras, a su espuma, tú inventaste al cielo y en él a la luna, tú le diste sabor a los cráteres, a los agujeros negros, tú has sido portadora de la bacteria que inventó lo imposible, tú fuiste antes que la filosofía, tú germinaste en el polen, tú fuiste haciéndote piedra en la estatua, tú fuiste mi abuelo,
mi madre, mi motivo. Tú eres la razón del beso divino con que uno conoce ese campo ondulante del dolor. Tú estuviste visitando la casa de Heráclito cuando el río cruzaba 2 veces. Tú has hecho que mire el desierto y lo riegue, que me asuste de lo bello, que me dé miedo el sol, que le tiemble al infinito, que mire el Cotopaxi y me retuerza. Tú me diste el asombro, me diste la savia elaborada de los campos. Tú que estás siempre, que no traicionas, que no mientes, que no tienes pudor ni con los otros. Tú que complaces, que regurgitas en cualquier estado, en cualquier forma. Tú que relames lo que quedó de la poesía, luego de Borges, de Vallejo, de Cernuda. Tú que miras de reojo a los de la inmensa minoría. Tú que no tienes prejuicios ni formas concretas, ni concreción de nada. Solo eres tú, una suerte del modo de ver, un instante que se alarga con lo extrapoético, una especie venida a menos, un rictus de unos pocos, un sonido que no tiene decibel, porque eso no existe. Ni existe el vino que te consagra, ni la hostia, ni la leche, ni el sonido. Porque tú, no sé cómo, estás como petrificada en mí, estás como si fueras el uno, porque eres la mejor orquídea que tengo, la mejor estación que se me ha pasado, porque eres el mejor muro donde se lamenta, el mejor templo para fructificar las ausencias, porque eres el psiquiatra, porque estás como ida, como trastornada, como loca, porque al fin podrá decirse que contigo soy otro y que otro es yo, porque lo dijo hace años ese Rambo que te odió hasta la muerte, que no quiso nada más contigo, porque le pusiste cachos, porque te hiciste la tuerta, la muy diva, la pescueza, la mamita, la ricaza. Pero así mismo es, porque tú inventaste a Dios, a Demócrito, a Buda, porque tú hiciste el occidente de los mitos, porque Zeus es un poema tuyo y Afrodita, porque atrás de ti está el origen, porque el Eclesiastés y el Corán son ese poema que escribiste cuando estabas aburrida. Por eso eres un montón, un saco, un quintal de líos, una alforja de basofias, de alusiones. Por eso haces que mis amigos, que mis enemigos, que mis impresiones sean hechos que estén barnizados por tu nombre. Por eso es, y no por otra cosa. Aunque también podríamos ver la posibilidad de darnos tiempo, de no sabernos juntos. También habría como hacer una zanja, una grieta, no una cripta, pero sí una terapia intensiva, donde le hagamos saber al mundo que lo nuestro es para siempre. Para mí siempre pequeño, para mí siempre dialéctico, para mí siempre frenético, para mí siempre inaudito, bajito, chiquito, nadita. Por eso, poesía, no te regodees que no vas a triunfar. Hay días en que estoy que exploto, que me denoto, y eso no le hace bien ni a tus costuras de significante, ni a mis impulsos de significado. Pero así es esto. Así me lo confesó una poeta, que somos raza los que pintamos la vida bajo tu nombre, que somos gueto, que somos jorga, que llaves somos, que panas, que ñaños, que cuates somos, que estamos juntos, que somos yunta, que no soltemos las amarras, y otras veces que somos nadie, que en el mercado no somos ni el cambio, que somos hippies, que burla somos, que pez incomible, que aire sin viento somos. Igual nos quedamos aquí porque nos necesitamos. El poema se necesita en el poeta, aunque eso no es la poesía. Yo necesito saberte allí, en los libros, en los poros de los otros perdedores, en los cuadernos sin alma del otoño, en los corredores que sugieren sombras, en las fotos de mi padre, en los almuerzos solitarios, en esas penurias, en esas angustias, en estas cosas que parecen dibujos de Miró. Así nomás con esto de la raza, con esto del poema, con esto de las palabras que se parten, con esto de estas presencias. Para lo demás,
lo que queda adentro, lo que no salió, pero que palpita, que suscita, que incita, solo hay que esperar que el cántaro se llene y que Dios no quiera que el diluvio se haga, que la poesía sí lo resistiría. Mira, recuerdo que en la presentación dije que hacía pocos días había muerto Cobo Borda y que recordaba su poema Poética, que Poética habla de la utilidad de la poesía y termina diciendo residuo de viejas glorias que heridas cura. Y recordé que Novalis, sin querer queriendo, dio la respuesta unos siglos atrás, diciendo que la poesía cura las heridas infligidas por la razón y que como en Honduras, como muchos de los países latinoamericanos o como sospecho yo que es en muchos de los países latinoamericanos, tenemos nuestras heridas también y en este caso las heridas literarias son que el 57% de la población de Honduras o no lee o casi nunca lee. Hay muy pocas librerías en Tegucigalpa. En Tegucigalpa contaré tal vez 8 y creo que son muchas. En San Pedro Sula, la segunda ciudad industrial, yo sé de 3 que son las más importantes. El resto pues son papelerías o librerías de texto de escuela. Y luego conté también que Roberto Sosa, un poeta hondureño, decía, bueno, Tegucigalpa, el Distrito Central, Tegucigalpa es la capital de Honduras, el Distrito Central se divide en 2 ciudades, que son Tegucigalpa y Comayagüela, y Roberto Sosa decía que cuando se edita un libro en Tegucigalpa, queda inédito en Comayagüela. Eso por un lado, pero por otro, cuando uno busca libros, específicamente libros de poesía, es muy difícil encontrar libros de poesía o los libros que uno quisiera encontrar. El poeta Tulio Galeas, que es un poeta hondureño, tiene un poema que se llama Buscando a Jacobo Cárcamo. Jacobo Cárcamo es otro poeta hondureño de la generación del 35, con él se inaugura La Vanguardia en Honduras, y Tulio Galeas dice que busqué por toda la ciudad un libro de Jacobo Cárcamo y fue como meter las manos dentro de un ataúd vacío. Entre otras imágenes que él utiliza para describir lo frustrante que es encontrar un libro de poesía en Honduras. Y luego, en medio de esa frustración y de la dificultad de encontrar libros de poesía, Rolando Catán inició hace más de 10 años, hace un poco menos de 10 años, este editorial, editorial Cisne Negro. No le decimos el Cisne Negro, es Cisne Negro nada más, Mier. Este editorial, pues, el look que tienen los libros es en honor a la tipografía y al diseño utilizados por Froilán Turcios en 1911, cuando le publicó el libro de poesías Tierras, Mares y Cielos a Juan Ramón Molina. Eso por un lado. Y por otro, también yo te comenté a vos, y es que los libros no tienen índice. Estos son libros que no tienen más que los datos básicos. A veces tienen prólogo y los poemas, porque la idea es que si no tienes un índice, estás obligado, como quien dice, a leer el libro. No te puedes ir al índice a buscar un poema, tenés que buscarlo en todo el libro y así tenés que realmente leer el libro. Y de repente, buscando el poema que estabas buscando originalmente, das con otros poemas que no te imaginabas. También, para dar una descripción de cómo es la vida en Honduras, cité un poema que se llama Dress Code, que está en el libro que te di de Rolando Catán, el de los Cisnes Negros. Ese poema dice: este no es el jardín del paraíso, hay que burlar la bala que te sigue, etcétera, etcétera. Te habla un poco de la violencia en el país. Estoy yo aquí hoy, el día de hoy, en representación de la editorial Cisne Negro, que fundó el poeta Rolando Catán hace poco más de 10 años. Pero antes de comenzar a hablar un poco de la historia de estos libros, pues quisiera agradecer a Javier la invitación de estar aquí en este festival.
a Santi, a Kevin, a Juan, que tienen paciencia de madera realmente, a Micaela, que me ha tomado buenas fotos a pesar de que no me gustan las fotos. Y bueno, pues este editorial surge hace 10 años, como les decía, y yo llegué hace más o menos 6 al taller al canto de poesía que da el poeta Rolando Catán, y uno de los primeros poemas que yo conocí en el taller, el primer día, fue la canción de la sopa de Gabriel, y yo me preguntaba quién es Gabriel y quién está escribiendo poesía actualmente en Sudamérica, qué otros poetas hay que yo no conozco. Y en medio de este aprendizaje aprendí que lo que queremos es traer más del mundo a Honduras y llevar más de Honduras al mundo. Pero en medio de todo esto, pues está la vida en Honduras, que de repente yo pensaba el otro día en este poema de Cobo Borda, que dice: residuo de viejas glorias en relación a la poesía, qué heridas cura. Y me acordé que Novalis dice que la poesía cura las heridas infligidas por la razón. Y bueno, como en Honduras, como muchos países latinoamericanos, tenemos algunas heridas. Las estadísticas no son a veces muy favorables. El 57% de la población casi nunca lee. En librerías en Tegucigalpa yo cuento aproximadamente 8 y creo que son muchas las que cuento. Hay un poeta hondureño, Roberto Sosa. Honduras, la capital de Honduras es Tegucigalpa, pero realmente es el distrito central. Son 2 ciudades gemelas, Comayagüela y Tegucigalpa, y Roberto Sosa decía que cuando se edita un libro en Tegucigalpa, queda inédito en Comayagüela. Sí. Y tenemos nosotros en Honduras otro poeta, Tulio Galeas, que describe muy bien lo que es encontrar libros de poesía. Dice que tiene un poema que se llama Buscando a Jacobo Cárcamo. Jacobo Cárcamo es un poeta hondureño y va describiendo y dice que a veces buscar libros de poesía es como meter las manos dentro de un ataúd vacío. Y bueno. Señor, Dios de las fiestas, gendarme con cara feliz todos los días. Dios que te tomas el trago de los ángeles, Dios que creaste la llanura alegre de Disneylandia, escúchame tú, Dios de la niñez, con sonrisa siempre dispuesta, con la mejor diadema de la reina, con el más bello zapato de la corte. Dios que sin ser rico eras de hacienda, Señor que sabes ganar en lid buena la baraja. Tú debes escucharme, Señor Dios de las vecinas bellas y de sus regalías invisibles, Rey o reina, hombre y mujer de los dones culinarios. Párame oído, Señor Dios de los asados, en donde saltaron las más líquidas botellas de vino, que nos hizo ver en líquido a las estrellas, donde cayó el ojo justo en la mina de oro y el petróleo. Dios mío, que eres un ejército de dulces, Dios del chocolate y los pasteles, Señor del manjar de leche y los bizcochos, Dios que hiciste el ron, el whisky ahumado, la borrachera, Dios que estuviste conmigo y con solo unos pocos niños en la escuela, haciéndonos cosquillas y felices, protector de los pequeños señores populares, de los guapetones con cara de tabaco de James Dean, Señor que me hiciste de la mejor talla en pantalones, Dios que estuviste en el calor y en el frío y en el baile adolescente, justo cuando el corazón estaba templado. Escúchame, deidad de la felicidad doméstica, Dios de las flores y los edificios con vistas al valle o al océano, Señor de los misterios más precisos y poblados, persona que me has mimado tanto
con la ciencia, con el conocimiento, con las mandarinas, que me has dado amaneceres aún bailando, que me hiciste fuerte cuando debía caer en picada, que me hiciste conocer el mundo justo cuando pasó el metro bajo el conducto de aire del vestido de Marilyn Monroe, Señor de la alta alcurnia de los felices, de la alta costura de Chanel y del sastre imitador de elegancia, príncipe que me hiciste adolescente en la dicha, Dios de las cosas que brillan estando lejos y que siguen brillando en cercanía. Señor de los momentos, de los instantes felices, me diste los cuadernos para garabatear mis sueños buenos y gente buena de manzana y novias fieles con azúcar y grandes salones de baile donde dejó el zapato Cenicienta. Dios de los gatos que miran por tu nombre sus propios ojos y luego son tan hundidos en belleza y tan seres como tú y como tu alfombra de plumas de querubín y papagayo. Dios que me invitaste a ser humano por tu mundo creador y feliz y completo, de 2 patas y sin arrugas y sin barba rala, que nunca me lanzaste desde un muro y que puedo contar la matemática de mis costillas. No fui ni hipster, nunca me rompí más que de risa, nunca me drogué más que con viento y con las olas de las cordilleras y sus cigarros que me dabas tú mismo en la sequía. Escúchame, Señor de las entregas, tú que me diste todo el equipaje para que viaje, para que mire el amor desde el costado, para que se me haga fácil lo difícil, para ahuyentar a toda sombra del pecado. Óyeme bien, Dios que hueles a perfumes, Señor que no tienes de tortuga, Dios que pareces una liebre, debes escucharme, debes decirme por qué ahora, por qué, Señor, ahora en que me has dado todo, de todo y para todo, me siento tan en hueco, tan tristemente profundísimo como el hoyo de guitarra, tan solito, tan colchón de cabaña de invierno, tan huérfano de ti y de todos, tan de llanto. ¿Por qué, Señor, Dios de la caverna platónica, estoy llorando justo aquí, frente a tu fuente? Ahora un poema que es casi inevitable no leerlo en esta tarde, del libro Multiplicación del Sol. Los patios son para la lluvia. Los patios son para la lluvia. Cuando ella cae, despiertan sus baldosas, abren los ojos del tiempo, sus aljibes, y entonces los patios cantan. Un canto hondo en un idioma arcano que hemos olvidado, pero que comprendemos cuando cae la lluvia sobre los patios y volvemos a ser niños que oyen llover. Bajo la lluvia todas las cosas son renovadas en los patios y cuando escampa el mundo huele a recién hecho, a sábado de Dios, a primavera. El canto de los patios en la lluvia borra el dolor del universo y susurra el dolor del universo por las lluvias perdidas, por los patios perdidos, por los cantos perdidos. Por ti y por mí que bailamos bajo la lluvia de Bizancio, arcanas danzas con movimientos hondos en los patios de la memoria. Por ti y por mí que bailamos, que llovemos, que despertamos las estaciones mientras el patio canta, porque la lluvia es para los patios, esos indescifrables. Bueno, este poema va dedicado a todos los poetas del Paralelo Cero 2022. Es exactamente lo que siento en este momento. Recuento de los hechos. Todos nos fuimos. Atrás se escucha el torpedo de la fiesta, la corona roja de los bares,
el aguardiente azul que nos amaba y la marcha desigual de la jarana. Después, la madrugada con olor a miel, los amigos dormidos, amontonados como un pozo de trinos, como un manzano cargado. Éramos todos. Solo el viento era solo. Los demás, los otros nosotros, éramos uno en la soledad del nuevo día. Nos dolíamos juntos y eso era la felicidad. En el libro Aviones de papel bajo la lluvia, tatuajes. Una mariposa de tinta se ha posado en la espalda de esa muchacha. Una mariposa de tinta que durará más que la lozanía de la piel donde habita. Cuando la muchacha sea una anciana, allí estará joven aún la mariposa. ¿Cómo se verá la espalda de la muchacha cuando la lozanía de su piel haya pasado? ¿Cómo se verá la muchacha que ahora ilumina la verdulería como una fruta más para mi mano? Los viejos de mañana se verán como los de hoy y los de siempre, o serán diferentes, ellas con piercings en los senos caídos y ellos grandes aretes en las orejas sordas. Volarán mariposas en la espalda de las muchachas viejas, arrugarán sus alas sobre camas del coma, se marchitarán flores de tinta dibujadas donde se abren sus nalgas. Tal vez no pueda verlo. Ya yo estaré ido para entonces, con mi mano temblando bajo un gin de mezclilla, con la mente ausente en la cannabis, procurando aliviar dolores cancerígenos. Una mariposa de tinta se ha posado en la espalda de esa muchacha. Una mariposa de tinta que durará más que su aire. Cuando ella haya exhalado por vez última, allí estará la mariposa todavía. Echará a volar cuando incinere en su morada de carne. Se pudrirá en la tumba como una concubina egipcia. La escuchará alguien volar o quemarse o pudrirse y podrá venir para contarlo. Escuchará alguien la historia desde la soledad de sus audífonos, de los grandes aretes en sus orejas sordas. ¿No son estas las viejas preguntas de siempre? ¿Volveré a ver algún día a la mariposa? ¿Volveré a ver a la muchacha? ¿Continuarán existiendo las verdulerías? Habíamos planificado con Gabriel leerles 4 poemas así, ¿no? En una suerte de ping-pong. Así que yo cierro con este poema en lectura. Este poema se llama Del no amor. Que no el amor, que a lo mejor el viento, que quién, que tal vez esas mañanas con montañas como panes, que quizá a veces la lluvia desde mi ventana imaginaria, que tal vez el árbol de un verano que se niega a pasar de estación, que no el amor, pero tal vez esa cigüeña de catedral y ese brillo de rocío y esa estancia donde toman café los poetas y esa madrugada de baile y de plumas frías y esa danza de los gatos cuando la guitarra se hace leña en su madera, que no el amor, pero tal vez la noche y tal vez las mandarinas y sus jugos, y puede ser que hasta tal vez el caos del infinito, la costura del páramo, el almuerzo carroñero del cuervo, que no a veces el amor, quizá tu risa
y sus manzanas, quizá tus formas exudando mis manos y preñando maletas para el más allá de ti, para el adentro de ti, para el inquilinato contigo. Tal vez un poco de amor, pero de buen plazo, pero haciendo espasmos, pero de cuotas y en cucharadas, despacito, como cuando se va la espuma de la línea del mar, cuando se enoja, haciendo ejercicios de matemática con el 0 y el 1, que no el amor, pero tal vez tu boca, alguna más roja que la plaza de Moscú, alguna vez más frondosa que un satélite de esponja, alguna vez de frío, con frío, en nombre del frío, que tu boca, quizá para mis caminos sin voz, que tu boca, quién sabe, para mis angustias de azúcar, que tu boca y algunos dedos de tu mano derecha, quién sabe, a lo mejor, para que jueguen en la extensión de mi deseo, pero que no el amor, porque no hay luna como la de antes, y tampoco hay naranjas en el frigorífico, y ya no tengo el frío exacto para que la calentura se relama en mí. Que no el amor, pero tal vez tú tienes algo que hacer en esta noche, en que ya no hay nada que hacer, porque las noches ya no se hacen como antes. Ha bajado la calidad de las noches. Se van ellas tan solas a buscar el sol. No, y habíamos pensado también con Javier que este poema podía ser bonito para cerrar esta versión del Paralelo Cero. Un poema que además nació en el Paralelo Cero del año 2011, cuando conocí Ecuador, cuando vine por primera vez al encuentro, cuando conocí a Javi y a tantos otros amigos poetas de este país y de otros países. Pero además encontré mis parceiros, encontré a mis compañeros de generación. Yo estaba un poco solo, digamos, en la sensibilidad poética de la poesía boliviana de esa época. Ahora no es así, pero en esa época encontré aquí un diálogo y una sensibilidad que me hacían falta. Este año ha ocurrido algo importante en las vidas de Javier y mía. Hemos cumplido 50 años. Ambos nacimos en el año 1972. Da la casualidad, o no, la sincronía, que aquí en Ecuador hay un grupo grande de poetas nacidos en 1972. Hace unos años, en Paralelo Cero se presentó, no recuerdo qué año, se presentó una antología de estos poetas ecuatorianos nacidos ese año, que tiene este poema como un extenso epígrafe. Me imagino que debe ser el epígrafe más largo, aparte le pone José María Álvarez a sus poemas, ¿no? Y yo lo dedico también a cada uno de los poetas que han participado en esta versión, y con especial cariño al equipo del festival. 1972 fue el año en que Nixon visitó la China, que Marco Antonio Campos refutó a Neruda. Las páginas no sirven, la poesía no cambia sino la forma de una página. Que estrenaron Solaris, lo dije en otro poema, pero también Aguirre, Cabaret, Garganta Profunda, El Hombre de la Mancha, Gritos y Susurros, El Último Tango, A. María Schneider en Latina, y Brando ubicuo, bilocal, al mismo tiempo en el ático parisino y en Villa Corleone, Otro y el mismo, mientras Zeffirelli hacía volar a Chiara y Francesco en una nube de flores, Snoopy se iba de casa junto a Woodstock y Chaplin volvía a Hollywood, y Osvaldo Soriano lo contó en una novela suya. Murieron Chevalier, Alejandra y Kawabata, el primero bailando, los otros dos al filo del espejo. Y se despidió de este mundo una princesa,
Carolina Matilde de Schleswig-Holstein-Sonderburg-Glücksburg, bautizada como Princesa Victoria, Irene, Adelaide, Auguste, Alberta, Feodora, Carolina y Matilde de Schleswig-Holstein-Sonderburg-Glücksburg, de la que solo queda el nombre en Wikipedia. También dijo Arrivederci, el profeta de la usura, que solía contemplarse en los ríos en noches de plenilunio y enderezar aún las torres con sus cantos. Una estela explosiva dejó el cohete fallido que propulsaba a la sonda Cosmos hacia Venus, y otra Harry S. Truman con su cortejo de átomos y carne chamuscada. Bobby Fischer, el díscolo, el irreductible, venció a Boris Spassky llevándose el título a casa junto a unas cervezas. En tanto el odio ensangrentaba los Juegos Olímpicos de Múnich, el penal de Trelew, un domingo en Irlanda del Norte, el campus de la Universidad de El Salvador, en cuanto un terremoto destruía Managua y en Roma, un tal Laszlo Toth atacaba la pietà de Miguel Ángel con un martillo gritando que él era Jesucristo. Era 1972. Llegó un país perdido entre montañas, en una clínica metodista, por puro azar. Nacía yo, que debía haber nacido en otra ciudad y otro hospital, y poco antes o después nacían otros niños y niñas, con los ojos también maravillados, de este y del otro lado del Ecuador, dedicados ahora, como yo, a este inútil, maravillosamente inútil oficio de escritura. Sí, de seguro fueron los efectos del cohete de la Cosmos, el poderoso cóctel de todas esas películas, algo de los últimos alientos de Pound y la Pizarnik, y sobre todo la estela del poema de Marco Antonio Campos. Las páginas no sirven, la poesía no cambia sino la forma de una página, la emoción, una meditación ya tan gastada, pero en concreto, señores, nada cambia. La poesía no hace nada. Yo escribo estas páginas sabiéndolo. E por si mueve, 50 años después, ya solo quedan en pie los poemas de Alejandra, los cantos de Ezra, algo de las novelas de Kawabata, muchos de los versos de Neruda y casi todas esas cintas indescriptibles, mientras el resto, Nixon, Mao, Neftalí Reyes, Tarkovsky, Klaus Kinski, Bob Fosse, la deliciosa Linda Lovelace, el insoportable Ingmar Bergman, la más deliciosa María Schneider, el más insoportable Marlon Brando, el ya no se diga Charles Chaplin, Osvaldo el Negro Soriano, Charles M. Schulz, Maurice Chevalier, Carolina Matilde de Schleswig-Holstein, Sonderburg-Glücksburg, el propio Ezra, el programa espacial soviético, la URSS, Truman, Bobby Fischer y todos sus rivales, las víctimas y los asesinos, el loco del martillo, son ya carne de gusanos y de la desmemoria, como lo seremos los poetas del 72 y Sefirelli y Marco Antonio Campos algún día, pero no su refutación a Neruda, que se refuta a sí misma, perdurando, inútil y maravillosa, como la poesía, como la Loren, como la Pietà, triste, solitaria y final. Bueno, muchas gracias, queridos amigos. Estoy muy emocionado, así que no voy a decir mucho, pero sí quiero una foto con todos los que de alguna u otra manera han estado en este Paralelo Cero 2022. Así poblemos esta sala con sus presencias y volvamos un recuerdo, porque además siempre es así. Estoy seguro que nos vamos a volver a encontrar, y que además la poesía nos protege, ¿no? La poesía es nuestro escudo frente a la inclemencia de la humanidad. Nosotros tenemos un escudo hermosísimo, poderoso, la poesía. Gracias, amigos.